yn yr adran B, y Merlod Cymreig, y dosbarthu'r Ebol neu adferch blwydd sydd ym mhabell y cyffyle. Ac dyn ni wrthi yn disgwyl i John Harris y beirniad. Penderfynu ar sut mae am gosod yr Ebol yma. Dyma'r dosbarth ola yn yr adran ac wrth gwrs cyn y bencampwriaeth. Ac yn adran ola yn Hilch y Cyffyle heddiw. Ar hyn o bryd, Jan Pete, prim and proper, sydd ar y brig. Chi jyst yn gweld i mynd yn y cefndir, y coch a'r coesau gwynion. Ac yn yr ail safle, bron heilog petal, yn bechnogaeth Kevin a Nicola Morgan. A dyma'r olygfa o'r blws o webi, a dyna ni Kevin Morgan ar ail bron heilog petal. Wel, dyma'r enillydd wedi cael ei tynnu fewn. Jan Pete, prim and proper. Wrth y march Jan Pete Tomtha, mae gallan yna Jan Pete Baby Sham. Un dim, un. Steph Mansfield yn arddangos ar ran hi a'i mam, Janet. Os i'r gair. Jan Pete yn brydfa sydd wedi ennill dipyn dros y blynydde. Wedi cael llwyddiannau yn y sioe ha mewn Llanelwedd. John Harris y beirniad wrthi yn disgwyl i'r stywardiad wneud ei gwaith. Kevin Morgan a bron heilog petal wrth y march waxwing penny post ag allan o bron heilog posy. Wel, dyma Steph Mansfield yn derbyn yr Iban Goch, enillydd o dosbarth i Ebol neu adferch blwydd yn adran B. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Second is 1012. Mr. and Mrs. Kevin and Nicola Morgan from Farmers with Bron Haylog Petal. Third over the page 1008. The Ferrywood Ponies with Ferrywood Cinderella. (1015) is fourth. This is Jessica Thomas with Ferrywood Eloise. 1005 is fifth. Hazel Corns with Thistledown Amulet. And 1006 is sixth. This is B.A. Davis's Maple, Wish Upon a Star. Hands together to the winning. Pob cymoliaeth i Steph Mansfield a Jan Pete, prim and proper. Enillydd y dosbarth i'r Ebol neu adferch blwydd yn yr adran B. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Thistledown Amulet and Maple, Wish Upon a Star. And so